Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon iktha. Diphu Police Station keparlo Rongkhelan KG School athengno along ihu Maruti Swift AR 11 A 8653 agari inut school a-oso aphan patong tekang phit aphi adim pen kajui. Birta keripdun long ateng ke Doctor Habe Teron ahem agari pusi pangtheklong. Ahoni kepho atum lake Diphu Manja atovar Satmel Sedeng Terang arong amekar Sar-im Terang asopo Sarchiki Terang arta ningkan 5 UKG Don Bosco School alongsi charlibom. Ahoni kepho ahut Doctor Habe Teron agari adriver KG School atrip pen hem kedam ahut gari speed kedam pensi halaso Sarchiki Terang aphrang anat menmen handi pet amat patong tekang phit pusi CCTV camera a-footage along theklong. Ahoklo laso oso menmen aphrang kahandi pet ajoksi ahoni kepholo sita isi manghumeme alam abangke Doctor Habe Teron agari adriver abang ahoni kepho adim along rat atum khangdunlo sita katjui pusi kethekdun long arat atum than. Lasi alangli driver abang kat kera a-oso aphan hospital chepon nangji apotlo sita nonke ahoni kepho atumsi auto pen cheponsi medical college pale nangkoklo lapen seta chelang nangkoklo. Bangso abirta longsi pherangke atum kesung kepho a-oso api apo atum kethan ateng ke se nangchelang nangji athe nelitum ke keduk ajoinesi kachelangji aphan tangka maha ave pusi thanpon. Aphi bangso alam Doctor Habe Teron charju longsi kesung kephovek ahem humri damsi dorphlup an keso chelangpo pusi lamchak chipidam puta birta ripdunlong. Lapen non birta angton pen langpon iktha. Kebor damlo, laso kebor dam ahut, osla neli, pini neli hem asor along dunjuilo, amat neli hem asor ta amethang akam dokok amatsi la oso aphan abang response chen un-edetlo. Amatsi a-oso abang, oso pulote kechokche ke do pute ma. Mentune lapu elongvet ke orher ke un-edet. Amat oso abang pu ke katlo. Hala KG school pen kevangbom, alanglitum ta. KG school pen kevang amat gari laso a-road ke kepachat nangji adim ke kali. The dak ke tovar lake the-o ta kali. Ako monit ta chelat-o. Lake jam-o, alang ta chinilo. KG school alongsi padunbom alang asomar. Sita alang la-an chini pulote pi apotsi la public road along le la-an kepachat ma. La oso ke to kechokche dopo alang chini nangji pulo. Ako gari patonglo, patonglo, patong ta thang khobor nangche-en un-edet. Sangse ma lo? Sang ta sangse. Hangdunlo bo? Oh, no, hang ta hangdunlo. Sun kangneng pulo, nonke nang-arju ta nang-arjuje. Public ta khangdunlo amat, monit abang ke gari pachat amat kat thuju ya. Kat thuju ya. Oh, kat thuju. Gari vek pangtang-o di? Pangtang-o, kepachat pensi bang. Labang ke jok ta theklong. Hala ke pangtang kepachat pensi laso aphan ta keparolo di alam. Oh, kalang. Nang ta hem oso abang koson ne? Non abang ke amo nelitum medical ponlo he. Medical college pen pini ison a-report abang en unlo, sita ison abang en un-edet la, CT brain abang ke klem un-edetlo. Nelitum rideng along tangka avedet ajoklo he. Kero ke aphu tong kero ma? La aphu along abang ke kanglun jat dokoklo. Bong tong thlak. Tong vek along abang ke apok along. Apok alongsi ketong he lapu, patong phitsi, pangjat phitlo. A-oso abang ke non aphu pine kang-o pine lason do ma? Oh, lason do kang-o. Amek ta sa-o do jale ama kang-o jale. A-oso abang ke sodak pen chethan do ke di? Sodak pen chethan. Tongdet pen thurphit un ma un-e a-oso abang ke? Mane lapu rungdun jalo. Thurphit un-edet ano di? Lam nangji pen lo. Lam nangji pen. Lam pen dame gari driver abang ke sang na sangse? Sangse. Kat phitlo. Gari pine chini ma nanglitum ahemphu komatne lapuson chini ma? Ahemphu abang chini jalo, nelitum ke la kesung kephovek atum ke la keso aphansi chelang ronglo tema jo. Amat kesung aphan chelang ronglo, hopu abang ke che-response chen un-edetlo. Anta la public atum nangkerapdun pen nelitum aphan hang ta hangdunlo to alanglitum aphan he. Ta sangse jalo, alanglitum aphan pachat jalo. Non ke nanglitum keso chelang nangji lapuson pine kaningje ning hangdun ma nanglitum? Mane alang jongsi alang asomar kachinghon thon thon nelitum ta neli somar aphan chinghon dokok, nelitum ta khorcha kedo-o ke kali. Derpot alang ison son ning cherapdun pusonte jalo, mo pen son ke alang nangpasangdun pen agari pen le medical nangchethondun puta ison ke nangkeraplo he. Noi lapu ta kalidet. Amatsi alang jongsi pini nangcherapdun tum son nangcherapdun pusonte pu jalo ti nelitum abang ke he. Non mat ke vai pini hai van ke vanpi le he, ta dolang mati la-an chok kali mo. So, report longlelang ke di? Report longlelang. Penapsi long. Penapsi long. Oh. Nanglitum ante nanglitum chetong la chetong longle pilang ke. Ke gari abang ke Swift agari. Ante nanglitum laso aphuthak pine thana pine hai report pidamlo ma? Pipe. Report pipe mane nelitum ta monit ejang ko chematha pule. Doctor atum ta report pinai ma pu alam. Nelitum abang ke report an abang ke chipine ang lo, chipine ang lo. Kot kesung hura lang. Laso nangcherapdun asonte. Kang asonte pu alam. Oh, la. Kat pipe de rap ya. La pini abang ningje tha. Ne oso le serious thu ulo pute dam nangkok pu nelitum ta. Athema hala oso apran alam ta dokok mati. Non amat ke neli ke serious angdeng si kedolo di. Puson lo. Tangte nanglitum abang ke alanglitum ahin pen nangrapdun nangji ma nanglangdun nangji pu tong puji ma? Chelangdun nangkok pu labang ke. Patong tangtang dolo mati. Kedo ta kalidet kalite mane nelitum ta chelangdun ta thangthe. Ke keduk pu masi alangtum abang nelitum ta tangtang nangkok pu alam nelitum.